Sorgori agon. Da phone suloro bolo. Ekka sorgori badi ai. Sule jai ode. Hiju arakkedi Tothagoto Sammak Sambuddhore sosroddha bondona, porom pujjo podo Kolyan Mitro Bondhu Bhantere bondona, mo uguredi jidukko bhikkhu songho agon, tarare sosroddha bondona janeinei, iyot probojito guro bheiunore ar tomare bekkunore moitrimoy ashirbad dinei di hiju hoda hobatte jangor. Upasok upajiun, ekkan hoda agede. Buro hoda bile huro bu, gaburo hoda bile habugo ju de. Te mo hodani olode oi habugo ju dokke obo, jindi jai sindi sini nibo de. Te jar bubot lage buk jogolok obo de. Te mo dagedi je Udayananda Bhante bo je desona di, ta yen olode hurobo dokke de. Hurobo mane no hoide je elai bela. Ota puroni amolot bile oi suguri sak, hudu sak bile mane saranne bile hudu biji, suguri biji. Huro luro dole de. Jon bile ekku laiye guribek mane ekkan huro luro bile 7 bojor song mane bij biji di pele pare. Hala bile oide. De oi boli oide ai. Yatte hoyede mane buro hoda huro bu, gaburo hoda habugo ju. De. Oi hi hom, mui eni olode habugo ju dokke obode ai de. Mui siddor vitamin guri di no parim ai. Te jai hok, vitamin ole hong no ole nei, je hejo ai de. Buddho hotte, "Jei jon oti murkh, sissoke purai, kunari bibaho kori boron jogai. Osot songsorgir jar hoi sohobaj, biggojon holeo tobu man hoi naj." Hotte jei jon oti murkh, sissoke purai, kunari bibaho kori boron jogai. Je hotte murukko sissore hotte porebo, murukko sissore hotte sigebo hotte. Aro hotte je manje hotte kunari bibaho kori boron jogai, bojong mile sanna goron, bebisari gore, ba por pagolye gore, mije hoda hoi, nekkore gom no pai, ei sedokke mane kunari bibaho kori boron jogai hotte. Osot songsorgir jar hoi sohobas, bojong manuchor hotte, bojong manjo loge jar hotte porbajot jebo, porbajot thebakkoi, biggojon holeyo tobu man hoi nai. Jenokke pondit odo sat, jenokke salak odo sat, jenokke geni odo sat bile biggojon ole hotte man hoi nai. Ortat man somman olode nosto oi jai. Ei hotte hi hom, je hono bhante sromone tomare sikka dedok, jate seni mane duri loi paro, achar bebohar guri paro, ba se pode mane ui adi paro. Ei se setta loi thana olode tomar kortobbo. Te hi hom, amar olode kortobbo hide, Tripitok gadi gudoi boi pustok puri puroi, tomare olode seni sunei dena, hoi dena, ei seni olode amar daitto. Te tumi seni suni sunoi dharon gorana, protipalon gorana olode sen tomar olode daitto. Ei hotte hi hom, tumi judi ecche amar upasok upasika une judi sil no palo, dole dale judi no thago, ek boja hingsa ninna loi thago, sokke oi hi hom, dega guriye bele dan hai, buro guriye bana hai. Sokke ami dhormo guru une mane bana hebong ai de. Iyotte hoyede Lopodini moddhe, "Putro krito pap korme maye dusi kore, susso krito pap korme guru dusi pore, proja krito pap korme raja dusi hoi, raja pabe porohito janiyo nischoi." Hotte, pobo judi hotte pap ham gore, pobo judi bojong ham gore, pobo judi hotte sodan gore de oi, mabo hotte sokke dujot pore hotte. De, sisyo krito pap korme guru dusi pore hotte. Sisyobo judi, iskulor satrobo judi, ta oi aro judi bhantegunor oi sromonune ba upasok upasikaune judi pap kam goronne oi, sokke guru thagurune mane dujot poron. Guru thaguruno ubor mane puri jai oi. Tara hoide, "Proja krito pap korme raja dusi hoi, raja duse purohito janiyo nischoi." Projaune hotte pap golle, bojong ham golle hotte rajagune bile dujot poron. Te rajagune duj golle, rajagune judi bojong ham golle, oi dhormo gurugune mane dujot poron. Ei sotte hoide, Projakrito pap korme raja dusi oi, raja dusi purohito janiyo nischoi. Ei raja duje bile mane oi hi hon, iye, dhormo guru bile mane dujot poron ai de. Yatte ekku hi hon, oi Dinu Buddho jeyegoi. Enokke Dinu Buddho jeyegoi. Jemon hi hon, projagune duj no gurinei rajagune ekku duj gotton. De, rajagune duj gotton. Jemon oi social media mane hoborot oi iye ra hi dujot peyon. Burma iye bore, president ore, Aung San Suu Kyi nahi direct oi jilot boreyonnoi de, ei seba otte. Ei Dinu Buddho oye de ai. Te ama ei adamo moddhe seba otte. Gulopuro gaonburo bu gelle bela bile hoiba de de. Se jaga no ajai ami no tedong. Jara no ajai ai. Ta oi hi hon, atte bile hi hon nang bile haram no guri dong, hi hi bo ekka sada boj bai, tar bile guru sorebar bile jaga sot no thebo. Sot judi ami oi jedi ai, ije guri so. Ta hintu ek dagi me hoyonne bhante, hono side dana nei guri mane sot thago, iye hoyede ai, oi hi hon, Babula po hoyede ai. Mane mui baji thakke hono side dana nei guri thago, dole dale mane sot bani thago. Toma ham tumi guri jogoi, babona guri bana boi puriba mane toma ham tumi guri jogoi, hono side dana nei guri thago. Te aro hoyonne oi jagan ek dagi didak magon. Atto jon na 11 jon sinilung mane manuj oni ai. Te siye toledi hon bile se jaga no jai bile no tedong, sen bile oi hi hon, iye no dibek bile manuchune bile no dedon. Te sodi ek duje sogol noi tono na o. Ta oye na, te no dibo de ai bala. Te bad bagi manuchune do je dedon. Bekkun do hi hon bile osroddhaban se noi. Bekkun bile sroddhaban se no noi. Te ecche oi seni olode mane poriye galot sor padana oi. De, ortat olode manje sorade nijo galan mane je padi dina oi de. Te upasok upasikagun. Sot hono ami hi hom sada bagujo guri guri no ageyoi. Mod juara hele hele mane no ageyoi. Te ecche nana babotte bojong kormo guri guri no ageyoi sot, no theyoi. Te ecche sot ageyoi de, jiddur pare babona goriyoi, jiddur pare boi poriyoi, Tripidok poriloi. Tripidokkun ejo agon podirot. De, te borsa bacche ja pari pocche, babona gocche, hi hom boi pocche. Te ecche hono sot ami hono juara no heleloi, mod no heleloi, iye no heleloi. Te se jagan hi hom holi gorana. Sen do ekkan mane oi lajor bepar ai, Buddho ijebe ai, Buddhist ijebe, murubbi ijebe mane lojjar bepar sini. De, song song Changma, sen babile pai. Song song Buddhist, sen babile pai. Te ecche hi hom, aro bile hono onyo jati noi. Te onyo dhormo obolombi noi. Bekkun Buddhist o. Te senotte olode oi hi hom, dhormo gyan jar no pudibo, dhormo sokku jar no pudibo, ei sigun olode oi mane seyeni loi than ni ai de, okosolani loi than. Tara hi gom pebak? Ortat jodi mod hedakkoi se jaranot, jodi oi hara heledakkoi hi sokke jaro bidire haboji hara hi hara helane de, ui sokke holi no oilakkun jede, ui sokke mod hedakkoi tarayo ek bak pelakkun no, sokke holi no oilakkun oi. Sot ami theyedi, atte guru sobi de ye royedi, upasok upasikagun. Ini ye dejonne, se buyo dejonne, hedo dejonne de. Hoi polla gurugun bani thoi dilloi, ta gurugun soranni ai. Ar tare mui nije hong, ta gurubo se bani thoi de ye de, mane ubot ekka sejjo jingiri hode, ane udi sittun. Pijor gojjo na oi na noi. Hoi ek polla mui bani thoi. Ar bande soromonuno siborani do goda mane pada pada hidon no dide. Ar poddagani do, podda mane sinni o nei, goda durung agede. Ek boja sabe don udi pinno soron ele hidon noi. De, ejo debagoi, judi mije hoda hoi sang se paribagoi. Goda guruyo sabi ye, ije guri so. Ta mone mone hotte gente do bile si, sade si. Mo gurune mane siborani hidon noi bande dagire, ek jora sibor mane hi hom dan dongoi bande dagire. Gente do sene hona dorkar. Te aro hotte se jaga no jai bile no thedong. Oi hi hom se bile manje no dibe. Upasok upasikagun, amar hono jaro pora nei, ta ecche hi hom jagayo pora nei. Dibanot geleyo thei parongoi. Josonapuro Bhabona Kendro ekkan age, sodo thei parongoi mui. Jinni ado mui thei parongoi de. E ade aje hitte agonge, tomare sit gurinei agonge. Uju hodagani. E Bijoypuro hulle, Milonpuro hulle, Golokpuro hulle, Rotnapuro hulle, bekkunore sit gurinei agonge. De, mui jon mone hoi se thebanongoi. Hono amar purani. Ta sot judi ami theyoi, pani dabi dabi amar gada pore. Ta gang par, sat par, no bebe amar hi hom pinno soron gora pore. Je hitte thedi. Tomare sitturi de thedi. Inni ade aje hono kotin nei, bhabona guriye bhante nei, hi hom iye guriye bhante nei. E sode thedi. Ta Josnapuro bhabona kendro no gele pora royong oidi sibile pani poregi. Switch sibile fan, switch sibile mane light jolon. Te aro olode oi pinno sorono hai. Te toma idu hene thedi. E seni babibar age do. Hoda olode babi sebar mane age do de. Te ecche hiyot sade je ek dagi didom agon. Main gaonbura bo se hotte guri hole. Ar hiyot bad bagi manje hi hobak o. Motte une hi hobak. Dhormo punyo no sinon na siune hi hobak. Ei senotte olode raja pabi bile rejjuro pai de. Rajai judi pap golle, goda rejjoban adam sej obo. Te ekko hi hom seni judi ekko manje sunonne oi, oi no hobak, Gulopuro hule una se hotte ai holi goron. Hono mane onyo manje no magodon ge je bhante thanno oi, ar sen hi holi oto no hobak na. Obossoi hobak, jara no bujon tara hobak. Hintu sen noi pas obo. Mui je sunno, ekdagi bile ninda gotton de. Bekkun bile se bacche sen noi do. Je sroddhaban agon. Hi hom, iye, Gulopuro do mane sroddhaban upasok upasika agon de. Tarar ekdagi sroddha jakke hine dole pindu don. Se bodnam gurile mor pap obo. Dole dale pindu soron don. Ar olode dole dale sannoi. Majo moddhe mane siyong habannoi. Hodi rojje je siyong habannoi. Je mai nidon majo moddhe. Te ar olode ui hi hom ekdagi didom agon. Te sroddha no de do seni no olun do. Ortat olode ui ek duje songon lotto ai de. Hoito di ekjon hoito holi guri paron, ba di ekjonor hoito jaga nei, hoito dibar no san. Direct ui iyebo hoide hoibade, sen no dibek guri hoibade, ekka senne bul oye de ai. Jara dibek sen judi hodo ek dagi di agon bhante, sen toma mon theba na no theba, ui hintu ek dagi no don, sen judi hodo ekka dol olun. Direct hoyede ui hi hom jaga no don, se ajai no thedong, mor bile nang haram no gottung. Mui sen sunine ajjong de. Atte upasok upasika un, tumiyo buddhi, amiyo buddhi. Sokke utsaho diba tumi, jo bhante, jarot jo, ami sari bottoloi mane pujibongoi tomare, seba puja guribongoi, ghor tuli dibongoi, kotir tuli dibongoi. Ecche iyen hi poriyojon lage mane ami dibong. Sokke tumi singiri hoba, aro mane jarot no jeballe bada do. Seni do hi hom nirban jana bada seni, gyan lab gorana bada seni. E sen olode bor bor kormo oi seni de. Atte hi hom hoda aro hotte mane er tiror ban. E hotte mane sudile ar sen hotte mane rokka guribar nei ar. De, jemon badolo guli ho, bunugo guli ho, tir ho, judi mane adottun suri dile, sore dile sibe ar mane firi ebar nei ar. Hodayo mottun sudi gele ar sen firi ebar nei ar. De, gamuro bo ajar hok, ta se hoda mane firi ebar nei ar do. Ta dole mane te mangsolla guri hodo gise ekka mui manilung. Aro manjo ade ade hoibade de. De, siguneyo hobar lajadon sigune. Hoi dibar mane sigune lajadon, ijeb guri jo. Sanne mane oi, sena mane o ekkan no, noi de hoda obode ai sini. Ijeb guri jo. Ei hotte upasok upasika un. Mane se olode hi hom, ekjono jinisso ekjone mane nang haram no goccho, ekjono yelo ekjone mane ui durnam mane no peyo, ta bekkunore yo bodnam no goccho. De, illai, tumiyo Buddhist, amiyo Buddhist. Ami sot hono hi hom mobile sibi sibi no agiyoi, mobile-ot game hele hele no agiyoi, Facebook lari lari no agiyoi sot. Theye de sot bhabona guri guri, sot theye de olode Tripitok puri puri. Aro je soromonun agon, jigun bhante obak, sigunore olode dhormo sikka didi mane thiyo di. Se bad bagi hi hom, nana babotte sada bagujo ham guri guri ami sigun no thiyo. De, senotte sada bagujo ham biharot o guri pare. De, biharot hi hom mobile sibi pare, Facebook lari pare, nana babotte ham guri pare biharot. De, te jaro bidire mane thele dole thana, no thele olode biharot thana. Moi jibe ai. Te senokke guri dole theneyo, ar se bada don, te hi guribar age o? Ei iyeni de hoide, oi hi hom mane sit pulleyo mane sit no purotte boroi mane oi thana iyen. Illai, aro babi no janne. O, indi bile ade haje do jarot tiye bandene, enokke mane uddogi bandene, seni hi babi no jan. Sen judi oi jagagan judi mane hi hom, simple oi ba nagal oi judi hara hari odo sede, hi jecche bajilakkun je dilakkun ede. Ar porong je siyot de sot. Aja hi hom, Ar porong je sigun ai, 1 bojor judi dole hade paro, sokke me hoyo. Ubajok ubajika un. 1 bojor judi dole he paro, hono mane jol jaguluk no jeye bade judi he paro, me sokke hoyo. De, ei ete soromon une gajo madattun bocche gire je guri so. Magana to hiyom, hiyom, gajon no ude ude de. Mare de gore de, sini bejal baje de de, mare bejal baje de de. Sa olo guri thagode de, gajottun bocche gidi. Puro phun piri agede. Olo tumi bicche no jeba je, pijor olo na sadu soro munyettun. Tumi haja dayok the jago goi. Tumi ole, o jan sokka hona roye gudi, somon na homor hi hona na royon, suge bile the no paron jiyuni. Tumiyo te jeyo na, porong je jeyo na ekkere. Tumi mo hoda bicche no ole jeyo. 1 bojor dole hadi no pariba goi. De, ami ine sot theyo de ji. Tumi onore de ere sere ji. Ubajo ubaje on. E Changma gune olode Bangal loi bejal ole, ei loi sei loi bejal ole, sokke de hijecche bajane. De, gom jinisani no don do, harap ani de don eji. Joydelok bhante ye do gela pola de hoye de. Sibu danot. Changmai gom jinisani dan no don hotte. Harap ani don. Oi posa banguno jodi gom gom sikkito, lega pora sikkito, sigun dan no don. Donne ui oddongo gun bile de, aro helok halak kun, mane buluk suluk kun, e sigun na, ui heroin heye gun, mod heye, drug heye, bamma hoda no sunodon, e sigun da don nodi, bhante gunore. Te gela bola sibu danot hoye de Joytilok bhante idot age do, hona na ecche sibu danot, idot tebo do. Te ijeb guri sona. Gom jinis dile na punyo odo, harap jinis dile mane punyo do obo, hom obo de ai. Ei hotte jar siddor pal, tar siddor sal de. Ette hi hom, upasok upasika une, amiyo Buddhist, tumiyo Buddhist, dole dale mane ham horoj gora puribo, dole dale olode ekota guri tha puribo, dole dale mane dhormo anamatto rokka gora puribo. De, tomar kortobbo hi? Bhante sromon jidu tadok na keno, jarot tadok, gorot tadok, biharot tadok, Sariputto dine seba puja gorana. Amar ham olode boi toi odhyayon guri guri, bhabona guri guri je gyan pebong, tomare sini olode dhormo dan dena amar kortobbo. Ei ja daitto te palele, ei Buddho sason unnoti oi, Buddho sason sribiddhi oi. Ja Buddho hoyede, ortat tumi ole nogan, ami ole pangiyan. Ortat ami ganma jibo ai. Te nogan olode tumi, hi hom, ami olonge ui ganma jibo, ortat pangiyan. Hilai, tumi no oleyo ami Buddho sason rokka guri no paribong, ami no oleyo tumi Buddho sason rokka guri no pariba. Te jorme jorme jidukko Buddho utpotti oye jeyonnoi, ei ekmatro olode mane ser porisod tane, bhikkhu bhikkhuni upasok upasika. Igun judi no ole Buddho sason rokka no oi. Te ami judi bana judi bhante oi oi thebattong, judi dai daiga no lagoi do, bhat huttun hebong? Ami rani no pari, bari no pari, ei guri se guri no pari he. Te hene hobong? Te tomattuno mane amar lage, amareyo tomar lage. Te tumi judi bana Buddho murtigun puji puji judi gyan pedo, gyan peda, gyani oi parida, ami hitte bhante sromon oi porette, he? Ei hotte bana Buddho murtigun puji puji judi mane gyani pondit oi parida, bhante sromon no lagilo. De, ei hotte amareyo tomar lage. Ei hotte tumi sara ami no paribong, ami sara tumi no pariba. De, ei hotte hi hom upasok upasika un dole dale thana, dole dale mane iye gorana. Te se hoda no homar, te ecche je hi hom, Jolej babu mane te bohut asa akangkha guri mane hoi majo akkettun dhuri mane iyen ui plan ekkan loye. Me hoyede yo prai 3-4 majot de, nokke mane ui songho dan guribo, ba olode iye geti gotte uddicche ba senokke mane ui ekkan onusthan guribo, se batte hoye. Te ijeb guri so, upasok upasika. Te me holode bhante hor, dhormogan hor, mui bek hor guri siyongor. Hissu hoide mane sumne hotte de, ei hoide dhormogan ikko hoide mui docchongor. Dhormogan hotte mui mane, oi sini pacchong hiju hotte ai de. Hotte mui ei no parle hotte mo gorbo gun uju diba dange hor. De, ei mamare diba dange hor. Agaj batti sokke holode ai. Ei hoide mamare diba dange hor, mui ghor subi thang hor. Ei hotte hoide, mane mui dhormo hiju buji pacchong hotte. Ei hotte upasok upasika, dhormo bujode hi hom, je buje bile 9 bojore buje, je no buje 90 bojore bile mane no buje de. Ei hotte hi hom, tumi ami judi dhormoan buji bujoi guri di oi, oi sokkene mane Buddho sason unnoti obo, sribiddhi obo. De, Buddho sason mane poj potti guri mane jolibo. Na judi ami judi dhormoan bujei di no jani, ami judi dhormoan habi di no jani, tumi judi loi no jano, Tumi jodi mane dhuri no jano, grohon guri no jano, sokkeyo no obo. De, atte tomattuno buja puribo, amattuno jana puribo. Ei sokke te olode hi hon? Unnoti guri paribong, sribiddhi guri paribong. De, ei age hoda ami bhul no guri na. Ecche hi hon, enokke jodi gedi utti nange jodi hi hon, akbare ba hi hon oi bojori didi ba mane dhormo guri di nana babotte kusanskar loi theyo. Ecche hi hon akbara boi dena, ei dena, se dena, nana babotte seni bohut udi jeyegoi se kusanskarani. Ei je mane Tripoddo Sutrot Bhogoban Buddho je mane oi songhodano sombonde hoye, ortat gedi utti utti je mane songhodan guri dinai. Sidu hono mane oi bebsa banijjo nei, ar olode saj baj nei, sagori bagori nei, ei ekmatro olode punyo dan dile de punyo mane de. Ei gedi utti uddisse, bamma uddisse hi hon, Thailandot 18 bojor guri donne dhormo, 18 bojor, ijeb guri so, 18 bojor guri donne. Hillai tara honne, baba me ekdine emma guri no pare, didine emma guri no pare, ekdine manujo abele ani no pare, 2 bojore me, 3 bojore mane manujo abele ani no pare. Hom pokke 18 bojor lage ekko manjo mane bujode, gom jinis hi, harap jinis hi bujode mane 18 bojor lage. Ei tara bile Thailandot 18 bojor song guri donne, bamma mori gele goi de. Te Bangladeshot dekkong de mui, sidu thagode 3 bojor song tara guri don. Orthat bojori di don ne ai 3 bojor song. Ami bammagunore hi hom, 7 dine puri peleyoi. De, bamma moribar 7 dine di doi, ar mane idon no tuli ar. O, te amare hi bammagune bana 7 din paleyonne, he 7 dine manuj gocchonne. Hom pokke bana adi parade yo 4-5 bojor lage. O, hom pokke mane 4-5 bojor lage, adi parade hoda hoi janode, o. Orthat adi parode jekka jadi lage, ui hoda hoi parode ai. Ekka bel lagede ai diri. 4-5 bojor sebatte lagede ai, hoda hoi janode. Te hintu sokke je mane oi gom gyanan no eje, guro monan tha sokkene. Ei senotte mane Thailandot 18 bojor guri donne. Ei jara jara buro buri ago, dhormo loi mane jibon jabon goror, toma posabanore hobade, me iyen guri no diba, ubon guri no diba, akbara boi di no diba, mui mole bhat habe no diba, mod habe no diba, se hui rubogorot mane jale julo ei hui hanja baba rani no diba gi, ei seni mana guri jeba. Seni judi mane hi hom, jeda dagode hode me iyen guri do, ubon guri do, se bojong hamani guri dile, se uddicche loi theba, ei peredot jeba ji. Ei judi hode oi, mui morile, gom gom bhante sromon dagi ani unoi, ei songho dan guri dibegi, otto porigar dan guri dibegi, ba enokke Buddho murti ja samortho onusare mane dan guri dibegi. Ei seni olode posabare hojana. Ek dagi hojane se buro buriye, mui mole a siri siri ole mod habi diba. O, a siri siri biri habi diba honne o. Hintu te sode je, te je muri jodi a siri siri habi donne oi, ekka mane hebe boni sot. Hudu orlo sunilonge, bije uro sunilonge. Pani habi dinei bile no hayo, motan habi dinei bile gil jebo. Changmagunor so dharona o. Ejek guri do, Changmagunor homma dharona, homma mane iye hoda sini. Ei hotte ubase ubasi hon siyen noi. Ei hon mod sen bojong jinis do. Jeda ok mora ok. O, sen je mane bojong han sen. Ei hotte bap-mare judi sit purile hoj pele gom pele, ei dan dhormo guri dena. Songho dan, otto porigar dan, samortho onusare mane dan guri dena ai. Jen hi hon, oi judi mane songho dan, otto porigar dan guri donne oi, sigun olode hi hon, se punyoni pei pui, tara je peredo lubot langta bangta tannoi, bhat pani hei no pannoi, seni mane pep purani jai oi, tara punyoan peibo ai. Idang no etinang hotu sugita hontu hoi hoi mane oi punyoan pan, ene ene tara peredottun uddar oi jei paron ai de. Te hi hon, ei jabot do mane songho dano sombonde bangi dong, otto porigar dano sombonde bangi dong, Tripitok dano sombonde bangi dong. Nana babotte mane hi hon, bohut mane hi hon, iye dhormo hoda hojeye. Bana ek mas song hi hon agaj battibot babodor babodor guri ek mas song je hojeye, o. Te judi hi hon, judi bujile seni buji pariba. Seni dottorine mane pale pariba. Te je somoyo hom, somoyo bej jeyegoi, onusthan arambo gorana noi ta. De, indi sutro ode sai time lage, bhante uno uri baro Ramayon hoide de mane time lage. Ete ek raja, jade ek raja, mogon heda paja raja, ei seni somoy lage. De, tale moronor de seni noi. Oi jen hoyong sen, sala uli dokke, jinni sore mane uju sore donge. De, jen sini nibo nibo de. Moi hinangte ui sedokke kaini mui hom hoi donge ai. Jen mane hi hom, mor dorkar mojim obo, ei jen mui hobar pange. De, oi se mane lama sugro mane mui ari no janong ai. Ate mogodani je gom be gom ban se harap pe harap pan. Mor se mane lugo juri nei. Dele hom no dole nei. De, oi o hodani gamuro sunile hoito bejar pei pare. Hoito hi hom hoito me harap pei pare. Mor se bejare noi, orai noi, sulai. De, ilai mo hoda mor hoguribo jen. Atte jen oye mor sen hoguribo. Ta jodi molo dole temang hola guri dongi, mui tare bangi dilung, mui tare bujei dilung. De, hintu ta goniyo no pare goi. Oi ada podot ho mane se o ada podot bele hoi ecche godi. Pholona bandre ekka ingire hoi do, enok guri hoi do, ejen hoi ecche godi, goniyo no pare goi. Ije guri jo. Hoi phola dakke tare, iye hiyom jormodinot dakke, noi eje, sate mane oi noi eje de de. Amon sur ole bile babore bicchenne, ta monanot ta hajor age hine, mane amare hoito bicchenne jai obo ni, e ate mane no gonai odi. E ate raja babe re jiro pai di, upasok upason de, ate posabare dole sikka diba, jate mai murubbi oleyo Changma jattore bujon, Changma jattore mane hiyom dole dale mane lalon palon goron, somajot sikkito oleyo jate holom molo manjore upohar guri paron. Se holom molo manjore hoti no goron, jate mane manjore bipodot no pelan. Ei se sikkani posabare dibade. Jate mai murubbi oleyo dojo mada ugure no soron, mai murubbi oleyo manjo tenga poije hi no don, manjor mane mai murubbi oleyo jate manjore bipodot no pelan. Ei se sikkani sigonottun dhuri mane posabare diba. Bana se iyom iskulot gele, varsity college-ot gele hono mane bek sikkaniyo no pai. Mane subject-kun jigun tan sigun mane puri panne siguni. Ei bap mattun ador lage olode adorso sikka loi mane sikkito gorana posabagun. Borjon sroddha somman gorana, mai murubbi sroddha somman gorana, buro buri sroddha somman gorana, bap ma hoda, bap ma hoda olode no pelana, bap ma hoda obaddo no ona, bap mar obaddo no ona. Ei seni siga pore. Bhante sromon sroddha somman gorana, mattor sroddha somman gorana. Ei seni bap mattun olode siga pore, pora pore, seni hoide pore. Bojong somajje hi, bojong ham hi, bojong jinis hi, ei seni sinede pore. Gom jinis hi, gom adorso hi, gom niyom niti hi, ei sini siga pore, posabare. Iskulo gele sini mastore sige pure no ejon. Iskulo gele bek sikkani no pai oi. Mon ole college-ot varsity jadok, university jadok, se sikkani no pebak bekkani. Ekmatro tomattun de puribo, hiyongot je je bhante sromonot mane suna puriboi, lo puriboi, ho puribo, te sini dora puribo. Ei sokkete sei poribaror mane suk santi firi eje, sei goron mane hono jol jaguluk noi, bejal noi, hocche herenga noi, ei se babotte. Jodi hiyom sigonottun dhuri jodi bojong mane sikka loi sikkito onne oi, murubbi oleyo siyune tenga poije hei dibekkoi, manjore thogebak, manjo mada ugure suribak, hene mane dojottun tenga poibak, ei se buddini loi sob somoi iyan. Ei Mizoram ecche hiyom, Mizoramot jidukko mane MLA ho, ei MDC nana babotte murubbi agon, sidiyo se babotte de. Idiyo se babotte agon hiju hiju. Bekkuno bile harap, seno noi. Bekkuno gom, seno noi. Harappunore mui hongotte. De, ama Mizoramot do agon sedokke harap. Ama Mizoram bej thebak aro orgon diye de. Sidu dhormo sikka sidu mane hoyekkan jagat age bote, bekkani jagat do nei. Ui hona honi, gona honi, je dhormo sikka nei siduyo. De, iduyo mane, ei se babotte ai. Jeni ekka Bono Biharo aba bocche, Bono Biharo adorso bocche, ei seni hiju ekka mane iye guri aronne. Ei jan judi mui hi hom, iye judi no ole, mane dhormo abagan no bole, gom abagan no bole, ui jeba te mane porola silummo agon, jang hora yelo agon, se pabor mita de itte hammoi agon, ei seni mane pere no aron. Ami inni unni gele degi odo, gurile degi. Hudu henokke adorso, niyom niti, hingiri mane sroddha gorodon, hingiri bhante sromon sinodon, hingiri tara hodani dorodon na no dorodon, je hogor pe, de, ilai gaj sine bile bagole, manuj sine agole, de, akkolano sini pare do manucchun. Eotte upasok upasika un Buddho adorso loi, adorso mane upasok upasika obar chesta guriba, jahate hiyo goro do suk santi firi eje, Adamodo suk santi firi eje, ecche dejodo mane suk santi firi eje. Ei se hammoi guribade. Jan hi hom, ei Jolej babu, Bhogoban Buddhor prosongsaniyo ham gocche. Hilai gedi dhormoan te paleye. Je Bhogoban Buddho no hoi na, gedi gotte muri gelegoi, songho dan guri dena. Dole dale mane hi hom, oi tarare mane enokke mane oi bojori di dena ba onusthan guri dena ekka soroniyo oi thai para de. Aro mui tare help gocchonge, te prai Buddho niyom niti loi sole ai. Ja niyom hojoi bani yo loyon ni sokkene. Di polla olo ta gorot ejongotte, ei polla olo di polla olo. Sokke ekko baccha oye na kaccha oye, e hi hom hojoi bani loyon ni. E ranga macche do se babotte de. Guru oleyo mane hojoi bani loleyo je bhante sromon mine iye goron, mon ole subulong gottok, mela gottok, je bhante sromon goron, mon ole morodok, je mane bhante sromon goron. Sidu ekka mane hiju hiju mane jaga mane dega jeye de ai. Bekkani do bile senokke thebo seno noi de. Ek dagi hoito ui thega bamot, hurina bamot, ui rukke ngojora hoito mane je tara hoito no guriba de. Mane jeni Bono Bhanter aba pocche, seni bek mane se adorso loi mane ui guri janai. Otte upasok upasika, tumiyo Buddho ijebe Buddho niyom niti loi solibar seba, Buddho niyomani rokka guribar seba, Buddho adorso loi jate adorsoban oi paro para, mane chesta guriba. Ye bile mui Jolej babure na gojol guri dongor, tare bile prosongsa gorongor, iyen mone no goccho. Tumi judi gorode oi, tumiyo oi pariba Buddhor upasok upasika. Te ecche hi hon, tumi judi gorode oi, gedi dhormo tomaro palana obo. Buddho matro mane seni gorana kortobbo de. De, jani jo hi hon, dhormo puro dini, josona puro di prai dega jai de, moha songho dan goron de, moha songho dan goron, Bangladeshot do seni goron. Ei elaga dejo ede dega no jai, josona puro di ar indi hi hon, dhormo puro di bojor bangene mane solede degong. Moha songho dan ai. Te seni ekkan ekkan Buddhor adorso ai seni de. Jan hi hon, tumi bhante sromon ani no paror, dagi dagi bile ecche batte no paror. Ekko bhante ole ni paribo do, ekko sromon ole ni paribo do. Buddho hoyede dhormo punyo sara no thakko hoyede. Hi hon? Ekko sromon ni pariyo je punyo obo, ekko bhante ni pariyo punyo obo. Tumi ecche manuj bhat habi no parotte ai, senne judi bhante sromonuno judi no dago, sokke olode doi hittedi no peba punyogan. Ubono no peba, ibeno no peba. Bechchano ajar homano no peba. E Buddho hotte nimno maner ole goro, je hotte hali no dakko hotte. Ortat goda adame paralle tumi dagi no paror. Bhante sromon ole dagi paror tumi. Te je bhante sromon tumiyo mane ole 10-12 jon no paror. Ekjon ole tumi dagi paror. Ei sibere hotte gorot tulogi. Je mongol obo, goran hotte mane pobitro obo hotte. Hilai Bhogoban Buddho jinni jai sinni, ta sijjo mondoli jinni jai sinni mongol oide, dhormo prochar oi, dhormo anode rokka gorana oi. Ei hotte upasok upasika on, tomar kortobbo obode Buddho adorso loi thana de. Ekdagi mui sange, enokke dayok dayika judi batte no parong, enokke dhormo punyo ham no gorong de. Jani e baja baja de, toma adamo baja ai. E prai de mane oi songho dan gore de, mondirot do gore goi de, eccheyo gojjo. Gela obola degan mane sibor anje goi. E singiri, jinni sujug pai sinni gorana. Ortat mane jen adot ude sen gorana. Jan helle iye negi den, oi ode, hi de sibe bola. O, nade, nade, bola nade. E sen nade negi de de. Tar bile sob somoi bile nibar mone hotte de. Sob somoi bile mane nibar mone hoi. Ek polla nine pal baje de aro mane ni. Aro bile tar nibar mone hoi. Bekko mone horo maj bagine nimi diyo. Singiri hotte de. Tar bile hi hom hodani bile suno na il noi. E seba hotte sa. Ek polla bana hi hom nede. E pal baje goi. Upasok baje oni. Tumi se palani ekka bajebar chesta goccho na. Jate mori geleyo mane sorgot jei paro ai de. Te 20 minute oye 11ta. Te je mane bekkune miline je Jolej babure bolli lagi, gedi dhormo palana, Buddho dhormo rokka gorana, sribiddhi gorana, ei punyoani gai te pebo, iyen noi. Tumiyo bagi ola, tumiyo mane ek budi pela, tumiyo mane ei punyo loi mane oi saba dokke guri loge loge punyoan jebo, ei sorgo nirban pojjonto mane pojei dibogoi. De, ta loge loge ottot te mane bej gocche te budibo tar dangor obo. De, jan jempai anilegoyo bekkune hono ek somare bekkune ekkan no pan do, ekkan jinis mane puripunno guri bekkune no pai. Oi te ekka, te ekka, te ekka singiri mane tattun de hom, tattun de hom, tattun de bej, tattun de bej singiri pai do. Ei tui hoito mane singiri punyo gurila, je mane ja ojon tar peba. Je jiddur sroddha loi ecche, je jiddur gurilo, se onusare peba. Ecche iyom tare ecche bol loli, bhat ana bol loli, sami ana tanga bol dila, bhante sromon ana bol loloi, nana babotte mane je bol dila, ei seni je bagi obade si, ta loge loge mane punyo bagi olade. Ei hingiri mane oi jonme jonme mane hono Buddho lak pele goyo, ekkan jagat probojja lab guri paronnoi, ekkan jagat dhormo hoda suni pannoi, ekkan jagat mane Buddhore lak pannoi, iyeni hetu oi tadi. Janu mile bhante bo no holo na, se pacchon mane iye mane hi hom oi Abhidhormo bisarot oi pacchonne, ei seni hetu oyede tara. Ei tomaro hetu olode ai de, te tomar suk ok santi ok, je muri jeye baji teye gedi gutti, jidukko poranbola agon, dugot tele dugottun jadi madi uddar oi jadokkoi, sugot tele aro sugo jagat, sugo jagattun sugo jagat je je mane nirban pojei pari dokkoi, ei hodagan ashirbad gurinei guri mo hodani dujei dilung.